Jure par l'université. Jure.
Şükür Allah'a şükür. Жеңе, жүріңіз. Атай босасы жүріп қойдық әлі. Осыл жерге барып, анан башташмай болдық. Жеңе. Көрсің ба? İyi көрі. Мұрдыңды айнысы. Чоңай қылған тұр ғой. Чоңай. Жеңе, жүріңіз. Садаға болайын. Мен сілерді көчеден ұзатайыншы. Мен ал жаққа барғаным ұят болып қал. Жеңе, емнесі ұят? Исмаил әкем үшін жүрі жеңе. Ал соғыштың қызыл чоғында жүргендір. Фронттан жолығып қалсам, жеңем ұзаттан етіп барайын. Жеңе. Бізді жеңіп берсін десең, өз қолыңмен атқаз. Же Құдай маған жеңеден айтпап тұру. Ей жеңе. Уялдың ба? Уялдың жеңе. Жеңе. Жүріңіз. Болды. Аз бар. Aldım bir çirkin, alıp bir uçkan paravoz, aylımdan gidip aradan, ağayın doğan hayır boş, hayır boş, hayır boş, aylımdan gidip aradan, ağayın doğan hayır boş. Бұлдың кеше келетін ағайын ақсын кешіп ойнаған балдан. Бүгін мен тіп соғышқа кетіп бара жатасың. Оңбоғын Герман соғыш оңбодың ғой. Деги сенің ажалың қачан жетер екен? Сілердей балдардан садаға болайын. Мені қойы бергілечі. Сілердің ордыңарға мен барайын. Мен еле барып өліп берейінші, мені қойы бергілечі. Anaylana el jurt. Ata öğrendi. İlerle. Айланайын, арбақ Құдай қолдап, аман есен жеңішменен қайтайын ары. Жеңішменен. Ayrımdan gidip aradan, ağayın doğan hayır boş, hayır boş, hayır boş. Yerimden gidip aradan, cenelerimi hayır boş, hayır
болгону. Почточаке! Hay почточаке! Bizge xat barmı? Oy kokkuy oy. Oy bilmeyi de kıykırıyorsunuz da. Al daylanayım beray. Silerden emine kattı yaşır koy değişin yerine. Oy bu ne ki? Çok ödenayım buna. Kolumda gelse kadar. 3 mal kat yazıp alıp gel turatırım bu. Gel beyit de. Bugün gelip kalar. Bugün de yok. Kuday buyursa, evimki pazarda alıp gelip. Ben o sonunda tiş gördüm. Kuday buyursa, gelip kalar. İyi, basa, seyirde gıdayet kovulak ki. Ağa da evimki pazarda alıp gelip. Akıl mı? Kargamda bala çıkkada şümşük görünüp bittim. Bundan görüp ki ketmen çağ talada jursam tıçımız benim. Kat gelse özümünü çağ getip bilmeyeyim mi? Sana kat yok. Yok degendim şu baldardan hatasından avanlık kavar gelse emine. Seninle tağattan çıktığın emişsin. Gözün girteği, yüreğin camı. Muhtemelen tanıtqı çemine bulmağını. Tegi, oğlum tanıtqı çeylep çıktı. Oşuğa biraz kıynalıp kalgan okşaydı. Sen dağıma alışıp yalnız koysun. Tegi gelpirin o çoktu candan çıkmaydı. Caman nemende karap verip dursa bolğunu. Kat gelbekte bunun kanası mı? Şorumuz var eken. Kanteyle. Men minte 3 bala menen kalı otursam. Sen teygenine jarımcıl bol boy. Hovuzumdan aldırgansın. Unsuna oturup kaldı. Törөгün balanda tası görgüsü. Kaysı ürün aytay. Ey barısta meyliç.
Çılamaç. İki kapkara çukur kaldı. Alayım ne geçti. Ay öyle talgırdı kıdese. Çöşkünsün. Huyu ustağı bu yıl geçti uydurgan oldu. Baldarım döverim. Sararıp yetişti. Değmenim yığılayım. Baldarının bağı olsa atası kaytıp gelir. Her kimden beşenesi öz başında. Oğday, benim ne boyumda olup kalgan bu. Bırak görsem ne deydim. Ay Kuday ay, hemen ne oladı. Çok, kanday emes. Kanday boluşu mümkün emes. Görümce. Karcayım. Hemi. Boronda, kışta. Ünkürde İsmail'den görgön günü hem ne olat İsmail. Totoy! Oy Totoy! Varsın da? Ha Seyde. Zamanın çoğu otağı Seyde. Seyde. Korondan hamekine bir papa sorup kalırsan Cumhurşuradan bitiriyorsun. Bak. Baydakem talların cılda tutak durçene bıyıl tutağın emez ekensiger. Hay, çoğun ayap doğru şey canıp kaldı. Tutak oğlular. Otun bulup. Taldı boy ösmeye var. Boy öskönde kim getirek bolma bile. Özü çok bol otursa, tal emes başkası gözge görünmey, canın kaçayıp. Hay, kalkozdun cumuşunda bitir. Maşak derip baldarında da bak. Mına, 2 aydan beri, 2 üy bir öte, cevülü. Cetirü de heplerini bilmey, caldıra oturasın. Anam ağa kayaktan bir taldaytasın. Anday deve Totoy. Anday deve. Tal emez. Taldın gölü göster gerek bu otali. Sen tam ekini mıhtısından da tırsın Seyde. İsmail Kavşun'dan bahsetke sal. Tünörgön vurgur bir sor talas destesi. Jonathan'la erkekler şunun emnesini yaxşı görösünler. Tütünün açıyorsun karalaç.
Ay. Sizler kalp geçik basılı. Ayaldık kılған мұңын ойлай öğretkensіңерді. Andan көрекçe teğeti tamın başında жүгөр bakal donlап çiğilan. Жазға жетпей çiğitan. Жалғыз үйіңе süt çıkpай, балдарды кезертейін дейсіңдер. Балдардың ағы жоқ қала тұрған болса, біліп қойға, башыларды жүріп оған. Ушундай жұмышты өкөң эле кыла турасыңар дейт. Өкөң биригенде бир эркекче жоксуңар. Орустун элинде фронтта жатып алды. Душманга ок атып жүрдү. А силер биякта кат жок деп бышактайсыңар. Biz al жұмыштарды бүгүндөн калбай эле бүтүрүп коебуз. Тиги бакалдарды да жыябыз. Бактарды да бутайбыз. Туурабы жеңе? Сөзсүз бүтүрөбүз. Сейде, қоя тұршы. Саға қуғанша айтып қоя тұрған сөз барлы. Қандай сөз? Ой, сағайым не oldu? Ой, мен мұндай әлі. Ертең колхозға кеткендердің үй бүлесіне, соғышқа кеткендердің үй бүлесіне контордан егін бөлініп. Көбі тізіле келінбей қалды, Сейде. Бұл Тотойға оқшоған әлі көп балалыларға бердік. Ертең чыр шығар бағала. Ес түжен емессің бе, Сейде? Маңыл. Тарынбай. Емнеге тарынмағылы? Ошол Тотойға оқшоған жаш аял меттерге өрділеді. Мен болса епте өзім күнімді көрі өрім. Болды. Сейде. Кемпірге дағы ұшынты айтып қойшы. Мырзақұл сел-себет болғандан пайда семді деп сөйлеп жүрмесін. Туғандықтың жайын мен де білем, Сейде. Болды, барай. Сейде, егер балаңның бұлағына қиналып тұрсаң, ұялба, ашығын айт. Мен ол үстіндегі шинелімді сатсам дағы жардамымды беремін. Болды. Балаң илап жатқанды, бар. Üstümdегі шинелімді сатам деп тұрам. Сен өзіңді эле суықта үшіп, арам жүресің ба? Орғанда өңкірден не күн көріп жаттың әкесің, Смайыл. Емем не болады? Смайыл. Kayran jigit. Bilmey жүрген екенбіз да. Осы жүрегімді тігіп атыра.
Gayran jigit. Baydalı soğatka tuğgan dıykadır. Anı kolu tigen eginler timili bereket tokup turçuna. Arı benim önümde baldara etegime çalışıp ataman kat var. Ataman kat geldi edip sırağımda. Şimdi derim Dülbey baldarım. Hem kıyazardan kırıldı. Sonra tutma içine. Görsem şimdi oturtura. Bu da olsa Kudaydın yazmışı. Ayla kaçı. O atıldın çoğudan ölgünü. Eline şifa. Eline şifa. Baydalı! Emin. Öldü degen kagası gelse Ayla var mı? Yok. Şunday o gündürde baldarın oğuzuna tişte oran bağıp turganda Baydal öldü de kayıt oytav. Totoy kaynaktan taysa baldar emni olur. Ayla Mırsakıl. Mırsakıl. Azır aytal bayız. Gittimiz var bayta Ayla Koy aytal bayız. Koy Ayla koy. Dur. Baldır. Işıkçılık gelsin. El toyusun. Oşonda bizdin ayıldan çıkan Bahatır ele dep danazamayın uğzavsın. Seydi. Vermeyin canıma gelmiş. Ben sana haytayım. Haytalmay jiram. Moğu. Onun tam uyuveli oğuruydu. Jaman oğuruydu. Uçuğurdu uçuğ. Yatsam da taş bastırıp koygun su oğuruydu. Dursam da şol. Yaxşıle. Tırışıp çıdağım çıkmaya geldim ele. Hem haylanға bay baratады. Ені ауырғанына көп болды ол. Ені анан емнен шықпай жүресің. Мен дағы ар нәрсеге алақсып байқабай қалған тұрбаймын. Ені сөзсіз бір әрекет көреміз. Ay var. Hem hareket görmemek. Sıla'yı aytma. Bilmeyle oysun. Özüm görüp жүресің. Geyip жүргені мен оғы өтер geyip be. Айтпай келген bu da жоқ. Анан ушинтип ооруп кыйналып жүрө бермек беле. Табып калып, жетиги дарыгерге болсо да түшөлү да эми. Oy ulan bunu oğru kursun. Özümdün dağıttım özümden gidelim deyip koyuç. Beni başka büyütçe çıkmayın. Silerdin günü görevde olur. Kaçan kaderi uşuntu verdim betinler ayalmayacağım saktaysın abi. Kişi, elmene kişi de, elsiz kişi yaşayalım. Yalnız balam uşuntu verdim kaçıp bozup düşse,
Kantip menin yüreğim kanavay. İçimden çıkan eğricilağın kadar yine tükez. Yalnız balama kantip büyümeyim. Özümde yine olup balanın farkı bile oturasın balam. Henege, ben sana bunu aytarak bulacağım. Talağa menen geladır. Hestey kaldım dedi İsmail. En birinci yolu traktör menen uşul talağın aydagan bolçumun dedi. Haydavatam. Haydavatam. Yüreğim bir tol koydu deydi ne? Ömür boyu uşuntip jer aydap. Dansaya ötsem de kıyaldangan bolçumun deydi. Endi tağ uşul taladan. Üstünen kulağlı. Cehaptardan çıkıp dülküç basakal çüçü çıkanday olup. Korkup. Elengde ötmödün bir deydene. Alışıntı aytmadım eneke. Ah yaratkan. Kudayga bunçalık emne cazganımız var. Ay yalnız balam ekenim ne deyim. Cesağa cönöp dayak bolup bir almayı bittim. Sırf olavalım kurbu olturam balam. Baydalaki. Çok koçuktur. Dağı var be. Bir de dağı elinde kaldı o. Cakır benim kürtese taştan ölüm ben. Şaşırma. Şırılmaydı. Antmeç. Antivayt baç. Başına maması tamakta olat. Antmeç. Soğuk başını tepti. Soğuk başını tepti. Düşünme bilmegen. Atağım ömürü görüp bugün qayta bir jerin tüyünde front var. Men жалғыз жол чағып беріп берем. Emre üçün. Benim başım qayta bir bötün жерге аттым болып жатқаншы керек. Ата-бабам ұтып аспаған. Өзім өмірімде көрмеген жер үшін. Енді şu соғышам. Соғыш дейін баштаса, осынау соғышсын. Soğuş benim, benim qanday teyişim var.
Bir gündük ömrüm kalsa da uşul жерде жатып өлөм. Өз башымда өзүм окко тасар алым жок. İsmail. Nega buncha o'zgarding? Nega o'zgarding, İsmail? Ben seni sağladım. Sağladım seni, İsmail. İsmail. Yedik mi karıcı? Dedik de taşılayın. Sen özür dilemekten aç, İsmail. Tamdı bitip alsak boldu da. Ana çarmaqты теңиретте курчап алсак болду. Жашообуз жайдары. Эч кимге кол болбой жашай беребиз. İsmail. Ben seni sağladım, İsmail. Eköyüzdün. Halay menen iş salgandın dönüzde sağındım. Özgürbeç, İsmail. Özgürbeç. Sağındım seni, İsmail. Sağındım. Seyde! Oy Seyde! Seyde dedim. Seyde, rayondan ünkü geliptir. Seni kimse gelsin de tez çıkardı. Tuğcan, şuna. İsmail'den. Hem ayrıla tekimden. Vermeyin! Vermeyin İsmail'den! Vermeyin! Başımda çuluvalga. Ölüm var. Hiç kim geçtiği saymayın. Vermeyin İsmail'den! Vermeyin! Hiç kim geçtiği saymayın. Kuday saklasın. Caman katına atıp hiç kimge sır aldırmayın. Vermeyin İsmail. Vermeyin. Vermeyin. Ayттың ба? Emniyene aytmağını. Men hiç nerse bilbeyim. Ошондойда. Адамдын кандай экендигин ушундай жаман күндөрдө билинет экен. Сен аны жашырып кайра калпырасың. Намыс деген барбы сенде? Дөлөттөн таркаган эркектер анын бардыгы аттандык.
Құдай жақшылықтан да, жамандықтан да қалтырбасын деп. Сен шуны түшінесің ya. Түшінгенде не? Айттым ғой ешнәрсе білбейді. Аскерге алып кеткен өзің ой. Қарабашын қорғалып қашса қашып жүрген шығар. Аргинге өз жаны өзіне қымбат. Ағаймен мұнша тармаласың. Geç bol elekte. İsmail'de açığa çıkardı. Barsın aldı, el bargan çerge. Жолыңдан қия өткен жоқ олаққа. Жейіне, елдің бары өзіңдей болып майып болып келсеке дейсің бе? İsmail'den. Жамандығыма үстіне алып келген екен. Çıday. Barına çıday. Başıma emniş düşmesin barın götürün. Bir gana İsmail'im el aman tursa boldu. Kalganı gövmez. Meyli. Kaçkın bolsa kaçkındır. Bu soğuşta başın korkağın laman kalat. Vermeyin İsmail'di. Vermeyin. Hiç neyse etme. Öldürsün onu etme. Aytmayın. Hiç neyse vermeyin. Anam benim annem. Жүрек етімменен тең болып қалған адамымды өлімге қантеп қиям. Айтпайым. Айтпайым. Енеке! Meni mırsak olurdu ene. Kalmayın eneke var. Sadağın bulayın eneke var. Yenime katilini. Meni mırsak olurdu ene. Eneke var. Ene artık çıdayım eneke. Sadakanı seketim getip kalayım Allah'ım. Canım vurmam sana. Şengen meselesisin. Direğimizde, mederimizde sensin. Ay vardığım görüp bir böyle duram. İki dünyada sana razımım balam. İki dünyada razımım ağlıp gideyim balam. Şu can boğurduktu da şu çekap götürüp koyayım. Kanteli. Hamırza kulağımızda kuday vardı. Tepkideğimizde unutup tuğanlıktan geçken eken kanteli. Kanteli balam kanteli. Ene, korkusuz İsmail jönde bir sürep kalsa. Gözümden sözümden şekilleri görme. Askerini alıp gitti. Andan ara. Kavar yok deyip koy. Kaç yazsa bizge jetpey jolda jo'golup jatabı. Dayını жоқ дегенің мақұл ғой ene.
Жалғыз балам эле. Чымындай жанымды сақтай тұр деп, балам келгенше Құдайға жалынып жатам деп қоймақ бұл ғой ені. Düşündün mü dey meni, düşündün mü? Mağdur. Oy yappegendi kantem. İylap jörgenin emne. Oğlum türü turat go. Tün jamınıp bolsa da uyga kelip жатат. Жыргаган жери жок. Soğukta, karda degендей кыйналып жүрөт. Üşüp тоңуп. Бирок согуштан жаны тынч. Soğuştun azabынан көрө. Бул көрүп жаткан азабы эмне болуп калсын? Карачы эле. Энеке бай. Канча эл кырылып кетти. Карачы. Құдай өзін сақтай көр. Ақырты қандай болар екен. Өзім жетмей. Ақыртының Құдай түз болғысы бардыр. Бейчекелеге итпек чүмілай бербе да эне. Seydi. Gün жылып, ашу ачылыкка берсе, чапталган мен төркүндөрүн жака болуп кетсеңер кантет. Бул азаптан кутулуунун жалгыз жолу ушул балам. Чакал. Чакал. Көрө жатабыз эне. Жаз келсин. Күн жылысын. Мына ошондо бизге да, Исмайылга да Кудайдын айтканы тургандыр. Ошондо көрөбүз энеке. Көрөкчү. Айындагылар сынай жөндөр шектирбесиндер. Ошол жагын көбүрөөк ойлоп жүргөнүм түшүндүңбү эне? Кокус бирөө Исмайыл жөнүндө сурап калса, билбейимден башка сөз айтпа. Кубрай. Мунун кантип таптың? Чынында чаткалда көзүнө тайгелеп турса, Кудай берди. Кудай өз ишимди оңдоду. Еметтеп жайға жетіп алса, ашу açılsa, bir gün емес, bir saatte tekке кетірмеш керек. Ушул башқа кетіп тұрды. Арысында, өзімден бет тұрған тайкелем бар екен, бұрда екен дұрыстап біле алмап тұрмын да. Сен де жашып айтпай кетіпсің да апа. Құлақ десе, дағы кемес қаяқтан арғанда сөз шығара қалып деген десең. Ошо кулактардын болгону рас болуп тур. Мынайбы. Чаткал коюп сурамчылап таба албай жаныбыз жок бекен. Кулактар дешип, табышкан экен кулактардан. Табабыз. Үсен кул. Аркан тайкелебиз де апа. Ушундай бир тургандар болуп калганын кара. Төртөөбүз учкашып жүркешип ептеп ашу-ашып кетеміз. Анда көрі азыр қамчом көрі албасақ болмайды. Балам, мен үш жерделе қалайын. Жол жүрө турган алып турабы. Өзүңөр аман эсен тоонун ашып өтүп кетсиңер гана. Мен болсо силердин аманчылыгыңарды тилеп, атамды берип ушу жерделе болоюн балам. Ушу жерделе болоюн деген эмнеси апа? Ой апа, сен эмне деп жатасың? Biz seni taşlap salıp kaya kalırız. Özünü taşlap salıp ben kayda varmak edem. Moynuma götürsün de ala getirem. Kuday dileğini versin, sadakan bulayım. Bir jağından
Oğlumdu alsıradım. Anan kalkılıktağı çayımda odadı sallaganda. Görmölesem de silerden kalbayıp bolçumu. Oldu ene Kemal. Uşu tüvele beyçekele iyilap kuvayıncayı veret. İyilama da ene. Aylık ayda hazır erte. Gün жылысın ene. Aşu açılsın, mına oşonda jolga çıkabız ene Kemal. Anan oşonda Çatkalga barabız. Çatkalga жетip sizdin bir tuğandarınızды taap. Mına silerdin bir tuğanlarını alıp keldik. Alaz desеңер, biz өзүбүз bir otolo келдик деп айта турган күн алыс эместир, элеке. Çakkalga barabız oğlum. Tayikelerimizge barabız. Korunbay, kısınbay. El qatar jaşayбыз. Tay yürütüp berem. Ana sen beni alıp kırdı çalasın. Ana babalar kartından kopuyla deyip kıykırıp çıkar. Çocuktasın balam. Enes. Albatta. Jайды күтөбүз. Andan başka karga yok. Yol açılsın. Hazır olsun. Böğüp kanatı şişatçı gerek. Genç uçurdu gütüp. Hemen uçur geldiğinde bu çölkönden alыстап ketiş gerek. Kançalı alыстап ketsek oşunçoluk özsüzge жақшы. Tinç kırıcı gerek. Ağzından çıkarayım şimdi oktun mu? Halkan emez hatan dirilip gelse de unçukma, oktun mu unçukma? Unçukma demeyecek. Az kaldı. Hem cihazı çıkadı. Bu ağrına çıdagan bir yağına çıdabay bükün. Ana Kuday tilege jetkirse aşu açılar. İsmail. Eğer ertesi günü ben seni bu жерде күтүп турбасам, үйгө кирмей дароо кетип калмак болмам. Hem ne oldu? Enем ооруп калды көрүнөт. Сага сыр бербейин деди, бергизбейин деди, катуу ооруп калды көрүнөт. Дары атайын, табыкка көрсөтөйүн. Allah'tan öğrendi. Kakağlamıştan bollarım aracı. Seydi. Darla, kırgız tavukka. Balkim bir de olup keter. Darla Seydi. Seydi. Balkim çöp çarga inep berse, şıma olup keter. Darla Seydi. Darla.
Kim var? Kim var? Bana çakal belgileci. Toto yenge. Toto yenge. Nene. Kur'an alıp kaldı. Tengirim, sana canım bağında kim görüyorlar? Meni sen ırpağında kim uğan? Uşunday koğalı günde durğanda enemdin canın saktay gör. Suranam senden, enemdin canın saktay gör. Үй içine özü basıp özü çıkım göle jarasa boldu. Oh Huday, aylanayım Huday, enemdin saktay gör. Aylanayım kızım. Kempirdizi koz katı. Karlaşa biri olsa, tuğanlarına çakır var. Sol koz katı. Yine kim var? Altılı baba. Bereke baba. Geçir beni apa, geçir. Kargışın bana değilsin. Kargışın soğuşka değilsin. Umalın bana
Uvalık soğuşka jetsin. Bağrından Öcalan. Birinde daha ömür. Öcalan. Amantay, uyuğuz tuğsa, böbögüme uğuz berem de suyunup жүрдүле. Талкан сынсам, быйтыйган колдор менен жан талашып умтулуп жеген ич. Садаган болоюн десе, чоң кишидей болуп үшкүрүп койгон үч. Бала болсо дагы жетим калганын сезип турат го жүрөгү. Кудай, айналайын Кудай, ушул жетимдердин ырыскысын кайтарып берчи.
Men дағы енемін. Менің oğlum үшін. Менің тілегімді қабыл қылшы. О жаратқан. Ушулардан рызқысын қайтарып берші сұранам. Рызқысын қайтарып берші. İsmail! Sen benim İsmail! Çıkma. İşin olmasın. Şimdi oturasın. Göğüs birikti. Şimdi oturasın ne göğüs birikti. İsmail! Ушул жетимдердин рызкысына кол салгандан көрө биздин өзүбүздүн жалгыз кунажыңды союп алсаң болбойт беле? Мынчырaba! Мен үйрөткөндү ойлосуң дебей. Заманын бөрү болсо бөрү бол. Азыр ар кимин өз курсагын тойсо дейт. Башка мен ишенем да. Сен аштан өлүп бара жатсаң да бирөө келип казаныңа аш салып бербей. Алган алып жылганды да такпак болбо. Эмне унчукпайсың? Эмне унчукпай калдың дейм? Мен өзүбүздүн кунажыңды союп алсам, балабызга сүт гана. Же элдин балдары өзүндүкүнөн да артык болуп кетти беле. Ошону ойлойсуңбу? Чапкалга жер болуп жетер белең. Кетебизге мас калганда мени үкүрдөн аштан өлсүн дейсиңби? Жетет, кетебизге мас калганда. Же башкалар дагы менден да артык болуп кеттиле. Жетет. Кышы менен калчыда түшүмдүн кири соруп чыктым. Мен урдай. Мен же аскерден качып келип, аштан өлөйүн деген эмесмин. Өлсө башкалар өлсүн. Мен анты албайм. Жөн калбайм. Көп сүйлөбөй. Етти салып жегиле. Сөөгүн көрсөтпөй чергөгүн коюктуңбу?
жагында айыл жатат, эл жатат. Ал жакта пошточу Курман бар. Тотой балдары менен бар. Мырзакул бар. Исмайыл да бар. Ооба Исмайыл. Сен да барсың. Бирок сен башкаларга окшобойсуң. Сен жат адамсың. Сен уурусуң. Сен качкынсың. Өз элине жоо келгенде башын корголаган адам. Акыры келип өз элине душман болуп турат. Мен сени коргойм деп жүргөн экен. Көрсө сени ушундан сакташ керек эле. Ваш